Kita bakisah tentang Abah Guru Sekumpul. Mudah-mudahan turun rahmat nang banyak kepada kita. Dan insya Allah kaina kita tutup dengan banasyid tahlil. Nah, lalu doa haul gasan beliau. Mudah-mudahan acara pada malam hari ini menambah-nambah mahabbah kita kepada wali Allah secara umum, kepada guru kita secara khusus, nang dengan mahabbah itu diharapkan kita dikumpulakan lawan sidin dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Di antara kisah lah daripada guru kita, bahwa guru kita itu bukan hanya maurusi urusan agama, artinya ilmu lawan ibadah. Bukan hanya urusan ilmu, ibadah, maajar. Tetapi sabujurannya dari sisi kehidupan sidin, sidin pun termasuk pangusaha. Nah, artinya sidin termasuk urang nang bacari jua, bausaha jua. Dan itu kada bertentangan dengan kalakuan seorang wali Allah Ta'ala. Nah, itu. Cuma nang parlu kita katahui, ujar guru jua bahari itu, di Quran itu Allah ada menyebutkan keadaan sahabat. Minkum man yuridud dunya wa minkum man yuridul akhirah. Di antara kalian ada yang menghendaki dunia, dan di antara kalian ada yang menghendaki akhirat. Ujar guru, kata-kata minkum man yuridud dunya tah apabila ditujuakan itu kepada sahabat, jangan sampai kita jahat sangka maksudnya dunia gasan akhirat jua. Nah, jadi sahabat-sahabat itu ada nang khusus akhirat, menuntut ilmu, baibadat gawian, berdakwah gawian. Tatapi ada jua nang bacari, ada nang badagang, ada nang bakabun. Nah, nang badagang lawan bakabun itu nah kalihatannya mancari dunia. Tatapi kada boleh kita mamadahakan dunia untuk dunia. Sahabat itu urang nang terlalu mulia dipadahakan menghendaki dunia. Mereka itu walau secara zahir menghendaki dunia, tatapi dunia gasan akhirat. Nah, itu nang penting kita pahami. Ujar abah daripada guru kita, nang bangaran Haji Abdul Ghani, di antara kata-kata sidin, nasihat sidin, mulai guru lagi halus, tatapi itu berkesan, selalu teringat. Nah, yaitu kata-kata ayah, ujar sidin, manusia kadada bajodoh lawan tunggul. Jadi harus ada baisi kabisaan tangan. Kaitu kata-katanya tu lah. Manusia kadada bajodoh lawan tunggul. Jadi harus ada baisi kabisaan tangan. Sederhana haja nasihat abah nah, kata-kata abah tu, cuma itu dalam sabujurannya. Artinya secara umum kadada kalu kita mendangar manusia bajuduh lawan tunggul. Nah, dasar bujurannya lah, takuni misal nih kita tadapat urang, "Ikam sudah lah babini?" "Sudah." "Siapa bini ikam?" "Tunggul." Wah. Kan kada mungkin ya kalu lah amun kaya itu. Artinya satu saat kita ini akan berumah tangga kaya itu. Musti nang ngaran bini itu manusia jua, kaina baranak anaknya manusia jua. Amun tunggul tadi anaknya mungkin tunggul jua kaya itu ya kalu lah, kada parlu dibari makani. Tapi kalu babini manusia, anaknya manusia, kaina parlu makan, parlu macam-macam, parlu biaya kaya itu nah. Jadi harus ada baisi kabisaan tangan. Nah, arti kabisaan tangan tu bahasa wayahini keterampilan lah, harus bisa bausaha kaya itu. Itu lagi halus ja guru kita tu dilajari kaya itu sudah oleh abah sidin. Nah, lalu paham sudah nih bahwa parlu balajar keterampilan tadi. Jadi ya sakadar kamampuan abah kaya itu. Jadi maka kadang-kadang guru kita ni mulai lagi kakanakan halus kaya itu tuh, itu sudah dibawa ke tampat-tampat usaha abah. Nang sederhana aja, dibawa ka pahumaan, kadang-kadang mandangani kuitan bahuma. Tetapi bukan handak mamalar tanaga kakanakan, kada, supaya tahu kaya ini cara bahuma. Dibawa mencari iwak kaya itu tuh lah, dibawa manggosok intan, nya sidin abah bisa. Jadi itu pelajaran sabujurannya tadi tuh. Jadi ini satu pelajaran gasan kita secara umum kaya itu nah. Kada tasalah kaitu tuh, kakanakan itu mulai lagi halus sudah dilajari katrampilan bahwa satu saat inya dewasa, satu saat inya tuha, satu saat inya akan babini, satu saat bakaluarga, nah, dan inya akan jadi kapala rumah tangga. Harus ada baisi katrampilan. Nah, supaya ya sabaik-baik nang dimakan saurang laki-laki, ujar Nabi, adalah hasil usaha tangannya sandiri. Ada hadisnya kaitu tuh. Nah, ujar Nabi lagi, "Wala takunu kallan 'alan nas." Jangan sampai kita memberatkan akan manusia. Napa lagi ujar Nabi? Ya kadang-kadang amunnya kadada usaha, kalaparan, tapaksa, tapaksa tamakan nang syubhat, tamakan nang haram. Kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bih. Jadi kaina niat-niat kita kaitu, niat kita kanapa maka bacari misalnya satu saat, karena kita wajib hukumnya memberi nafakah nang halal gasan diri kita, gasan bini kita, gasan anak kita. Jadi inilah nang disebut dunia gasan akhirat. Nah, jadi ini kisah tadi, kisah abah guru kita itu biasa dilajari oleh kuitan sidin, dibimbing secara praktek, dibimbing secara praktek. Nah, untuk bausaha. Jadi supaya nang pertama kita jangan salah paham dulu, kanapa kakanakan maka dilajari dunia. Ai, dunia gasan akhirat jua. Nah, satu. Jadi ada kisah-kisah. Nah, ini di antara kisah-kisah. Nah, jadi pernah selain daripada dilajari agama, dilajari jua kaitu tuh lah. Jadi di antara kisah, pernah sidin tulakan dibawa abah sidin mencari iwak dengan cara mahancau. Nah, jadi caranya mahancau. Pernah itu di antara nang berkesan lawan sidin, nang biasa guru bekisah kaitu tuh lah. Nah, lalu jar sidin takana hari itu mahancau pakulih banyak iwak. Sampai apa kah ngaran wadah iwaknya tuh lah, bilang parak hibak kaitu aja tuh, barat dibawa bulik, nah, barat. Sudah bulikan, tuntung mahancau tadi, bulikan ka rumah, barat mambawa wadah iwak, nah, karena bilang parak hibak wadahnya. Di tangah jalan, lalu tiba-tiba dari kajauhan malihat ada seseorang pina mancangangi banar, pina maintai lawan nang badua baranak mambawa iwak, nah. Aneh jua nang urang ni nah. Sampai akhirnya makin lawas makin baparak, urang itu pahabisannya imbah sudah malihat ini pina babawaan, pina mamaraki jua. Waktu itu pas manyubarang jambatan. Jadi ada jambatan, ada sungai halus, ada jambatan. Itu saurang manyubarang, urang nang ini pun maarah. Bertamunya itu pas di tangah jambatan. Jadi nang badua baranak, nah ini saikung sudah biasa haja tasampuk kata. Tapi napa ternyata babaya bahadapan, baparakan, langsung dirabuti oleh orang itu wadah iwak tadi. Bagagasutan, lalu dibawanya kabur, dibawanya bukah. Nah, jadi bahari itu ada jambrit. Jambrit napa ngaran wadah iwak tu napa? Hah? Kada tahu jua ulun apakah ada kaya, pokoknya wadah iwak itu tadi lah dibawa kabur sampai nang badua ni taranai kaya itu nah, bingung, kada mangira sakalinya kada nang basapida motor haja jambrit nih bajalan nah kaya itu, ada tas haja jua nang diambil wadah iwak. Bukah sampai tadiam tu pang. Cuma nah ini kata-kata abah sidin nah, ini nang penting tah. Imbahnya sudah model sadar sudah nih kahilangan iwak tadi lawan wadah-wadahnya sama sakali. Napa ujar abah sidin? Nang, jar, nanya mangiau anak tu anang, kaya itu lah, utuh bahasa kita tuh. Nang, ini kada gawian makhluk. Kata-kata itu aja. Nang, ini kada gawian makhluk. Apa berarti itu hantu aja? Hantu makhluk jua. Bilanya kada makhluk siapa? Allah Ta'ala. Jadi artinya tuh pelajaran sifat 20 tuh langsung main gitu. Ini abah nang melajari, dan hebatnya tuh nang halus ini, nang masih kakanakan ini paham maksud abah tuh, paham. Nah, itu ingatakanlah, ini jangan memandang makhluk nang memperbuat, ini Allah nang melakuakan. Nah, jadi kaya apa? Harus sabar, harus ridha. Nah, jadi sudah, imbah itu sudah selesai aja, sudah kada panjang kisah lagi kaya itu. Kan jadi becari dunia satu pelajaran tadi lah. Nang penting bukan masalah kita makanan baiwak kada baiwak, itu nomor dua kaya itu tuh. Nang penting sorang tahu cara mencari iwak, kan bisa becari sudah, bisa ada keterampilan tadi bisa mencari iwak, buktinya bapakulih. Nah, nang kadua, kita tahu bahwa amunnya kada rajaki sorang kada menikmati kaya itu, dan ini perbuatan Allah, ini takana kada nyaman, ini nang melakuakan Allah jua bahwa itu iwak tu kada rajaki kita. Masalah kaina kaya apa urusan maling itu, itu lawan Allah Ta'ala ada haja urusannya. Nah, cuma kita wajib sabar, wajib ridha dengan takdir ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena hakikatnya nang ampun perbuatan Allah. Nah, coba perhatiakan kita aja tuh, bayangakan lah. Jadi ini satu pelajaran, boleh jadi karena satu saat kita lawan anak, lalu napakah nang terjadi? Kadang-kadang mungkin kita, ayo nak kita sasahi, balaluan kaya itu haja tuh. Atau napakah garunum-garunum bamamai, ini pelajaran tauhid nang luar biasa dilajarakan abah lawan anak. Nah, jadi ini sabuting pelajaran lawan kita nih, ulun saurang aja tuh, ini boleh untuk-untuk benar nih, kaya bisa kah aku kaina malajari anakku kaina kaya itu. Amunnya terjadi napa-apa langsung bulikakan ke af'al. Itu kisahnya tak, amun sudah belajar tauhidul af'al tuh tahu kalo tuh lah, bahwa kadada nang punya ampun af'al kecuali Allah Ta'ala. Jadi itu arti inang ini kada gawian makhluk. Nah, itu pelajaran tak. Jadi cuma nang kita ambil tadi kisah bisa becari iwak dulu, sabuting dulu keterampilan ya kalo lah. Kisah nang kedua. Bahuma. Nah, pulang inya dua buting ini cukup ya, namanya bahuma bisa, mencari iwak bisa, bamakanan am sudah. Jadi rajin jua dibawai abah kadang-kadang ka pahumaan. Jadi abah bahuma jua kaya itu. Jadi tahu mulai nang naradak macam-macam itu nah bisa tuh salangkapnya sampai mangatam tuh bisa tuh guru tuh kaya itu karena dilajari oleh abah sidin gitu. Jadi secara zahir membantu kuitan, tetapi nang iyanya belajar kaya itu tuh, belajar cara bercocok tanam, belajar cara bahuma. Ada pulang kisah. Nah, kisah di pahumaan pulang lah. Nya bilanya saada sabuting ada kena kisahnya kaya itu tuh. Jadi itu hiburannya pulang, pengalaman berkesan. Jadi kena sidin bila takisah ini ada di situ pengalamannya, itu nang pengalaman berkesan antara. Jadi ujar sidin pernah satu hari di pahumaan lah, sudah mendangani kuitan pang tadi bahuma tuh. Istirahat. Nah, lalu istirahat dudukan ai, dudukan di pinggir pahumaan ya kalo lah dudukan. Lalu abah ayah jar sidin mancalok kantong. Lalu manjurungi duit, maambil duit. Nang, tukarakan rokok. Rokok krosok ujar bahari tuh, kada tahu jua rokok krosok tuh ulun tarus kada tahu. Nya tukarakan ka pasar rokok krosok. Nah, kaina tapi nya banyak bulik kam singgah dulu ka rumah. Ambilakan karai, karai itu mantimun, bilungka asa kita. Ambil karai, bilungka lawan lombok parawit, lawan uyah. Jadi nyaman tuh dulu mancok sadikit dulu nyar barukuk. Bah, ya kalo lah, ini nang parokok tahu banar kisah ini nah. Ya. Nyaman langsung barukuk kada nyaman liur pahit ya kalo lah. Jadi kan gitu sederhana aja pang, ingat sidin di rumah ada bilungka tadi jadi kan ambil. Sudah. Tulak ke pasar. Nah, ditukarakan ai rokok tadi tah. Nah, cuma ada satu kejadian di pasar. Di pasar itu ada seorang pedagang kaki lima. Nah, ngarannya Ruslan. Nah, ini maaf nya ada sama ngaran lah. Ruslan. Guru tuh menyambat Su Ruslan sidin. Busu tuh anu paman lah jar bahasa kita ini tuh lah, Su Ruslan. Su Ruslan ini pedagang kaki lima di pasar. Bajualan minyak harum lawan minyak rambut. Nah, dua macam di antara nang dijual sidin tuh, minyak harum lawan minyak rambut. Dan sidin ini katuju banar membagi-bagi bila ada orang lalu, apalagi kakanakan. Bilanya ada bari minyak harum, bilanya kakanakan itu bajunya diharumi sidin lawan kapalanya itu dikulayakan sidin minyak rambut, noh dianuakan sidin. Jadi kaya itulah ujar guru nah, aku sampai di pasar tadi nukarakan rokok, sakalinya dikawai oleh Su Ruslan nang tadi. Lalu di minyak harumnya di kapala dikulai sidin lawan minyak rambut. Ngaran minyak rambutnya guru tuh sampat menyambat Erasmic. Kakawanan mungkin tuh lah banyak nang bingung. Bahkan kada tahu napa itu Erasmic. Ada ulun alhamdulillah ulun tahu paham bujur kaya itu tah. Karena ulun ingat. Jadi ini balain lawan kisah guru nih, ulun lain banar 180 derajat bertentangan tah. Minyak rambut arwah abah ulun tuh Erasmic. Dan ulun rajin umpat jua memakai kaya itu tah. Jadi hafal banar kalau kisah Erasmic lah, tahu banar. Sudah aja sidin, imbah itu sudah ke rumah, diambil ai tadi Karai tadi mentimun lawan uyah lawan lubuk parawit dikumpulakan ai lawan ruku karusuk tadi, dibuat di tapih, dipulun, dililitakan di kapala. Urang Martapura menyebut saraung. Nah, saraung itu tadi diulah tupi lah, diulah apa ngarannya, diulah kaya surban lah, dililitakan tapih, diisi di dalamnya. Sudah, bajalan ai mandatangi abah tadi di pahumaan. Nah, samakin parak lawan abah, rupanya angin batiup itu ka arah abah. Jadi dari balakang angin batiup ka arah abah, dari jauh abah ni sudah mancium bau Erasmic. Dan tarlihat muha sidin tu kada katuju. Bahkan amunnya kata-kata guru tu model kaya abah ayah tu imbahnya sudah parak tu langsung menarik ke jaka saraung nang ada di kapalaku tu, jaka bahasa kita tu model kaya ditampiling, cuma untung ja guru kada kana kapala, kana saraungnya haja kaya itu. Dan tagugur itu saraung itu tadi tu di banyu. Kata-kata ayah, ini kada anak Dugan. Nah, inya sidin menyambat diri saurang dan urang-urang di zaman itu menyambat sidin Dugan. Dugan itu Abdul Ghani sabujurnya tu, cuma panggilan Dugan. Ini kada anak Dugan, ini anak bupati. Sarik kaitu tadi tah, abah tah. Artinya kada pantas anakku baminyak harum, baminyak rambut Erasmic. Ini urang-urang harat, menang saurang nang kaya ini. Sarik kaitu tadi, lalu sidin sambil takutan dipadahakan, ini ya kada ulun, tadi si Ruslan tadi mangulai kapala ulun, ulun dikulai sidin kada kawa ai. Hanyar ampih sarik abah tadi, tadi kira tadi manukar napa kah kalo minyak rambut, minyak harum nang harat-harat itu tadi, kada pantas lah kita urang sederhana. Ini salah satu pelajaran jua pulang kaitu tah. Kada usah nang hidup tu tinggi daripada kamampuan saurang. Kalau kita sederhana, sederhana aja lah. Kada usah nang kaya anak bupati tadi tah, saurang anak camat haja misalnya nih. Nah, cuma itu pelajaran tadi hidup sederhana, walaupun bah sudah dijelasakan tadi tah, paham ayah tadi ampih sarik, lalu betakon, mana inya pasanan ayah tadi? Tuh jah gugur, dipariksa barataan basah sudah. Nah, jadi rukunya basah, ai uyahnya basah, kaitu sabarataan lah sudah. Nah, cuma aja kada sarik lagi ayah melihat tu lih, malah senyum aja sidin ya. Jadi alhamdulillah ampih, saurang ampih takutan aja. Nah, jadi itu sedikit pengalaman lah. Nah, jadi kisah minyak rambut Erasmic. Nah, itu pengalaman jua tuh. An cuma pelajarannya tadi napa? Bahwa ada keterampilan, jua keterampilan bahuma. Ini kena satu saat kena sidin memang salah satu usaha sidin pernah, amun kada salah ingat dua kali ja sidin artinya bahuma tu sidin nang sampat mahasilakan kaitu. Kena sudah ya walaupun imbah ganalnya sidin kaitu terus sudah maajar di Darussalam atau mungkin sudah ampih maajar di Darussalam gitu lah. Sampat sidin kena bahuma. Kemudian sidin pernah jua pulang umpat abah balajar manggosok intan. Nah, jadi kaya itu jua sampai bisa jua. Nah, kaya apa membelahnya, kaya apa memotongnya, kaya apa menggosoknya, nya ada beberapa proses itu lah. Ulun sendiri kada tahu jua persisnya kaya itu tuh. Cuma guru bakisah itu ada membelah jua, ada memotong, ada menggosok kaya itu tuh. Pokoknya bisa berataan lah itu. Dan bahkan pernah akhirnya sidin memutuskan untuk bukan sekadar belajar, tetapi umpat maambil upah. Nah, jadi bukan hanya magang, tetapi melamar, umpat bekerja. Dan itu pabrik intannya ujar di belakang Masjid Al Karamah tah. Di situ anunya ada situ pabrik intannya kaya itu tuh, dan banyak di situ injin, menyambat injin tuh mesinnya kaya itu tah. Nah, itu banyak berapa buting kah di situ. Nah, jadi termasuk abah sidin, bahkan sidin pernah umpat bagawi, cuma kada sawat lawas, mungkin sehari dua hari aja sampat. Nah, karena kebetulan waktu itu mamarina sidin datang di Mekah, yaitu Guru Saman Mulia. Nah, lalu langsung menakunakan, apa si Anang wahini betakun lawan ading, yaitu mama sidin, ya kalo lah, mama sidin. Nini Masliah, ini kan dangsanak nah, Guru Saman. Napa si Anang gawiannya beisukan sakulah ya. Ada sore harinya umpat nang abah menggosok intan. Nah, pada saat itulah ditagur oleh Guru Saman Mulia. Kakanakan itu amunnya handak sakulah, sakulah haja, amunnya handak bagawi, bagawi haja. Nah, kaya itu pilihan sidin kaya itu. Kalau kata-kata Guru Saman tu kurang labihnya kaya itu nah. Kakanakan itu jar sidin ibarat butol, ibarat butol. Lalu butul itu muharanya halus, bawahnya ganal. Kaya itu. Jadi memang menampung tu kawa banyak, tatapi mambuatnya tapaksa tunggal dikitan. Nah, itu perumpamaannya tu bagus banar. Kakanakan itu kaya butul. Memang menampungnya kawa banyak, tetapi mambuatnya harus tunggal dikitan. Amunnya bagasut, tatumpah. Kaya itu. Jadi amun handak kita buati uyah, ya butul tadi tu handak dibuati uyah tu tunggal dikitan mambuati amun handak masuk. Itu pahamannya ya tadi, kada kawa amun langsung bacari disuruh bacari, mangaji disuruh mangaji, inya memang kada mayu utaknya. Jadi amunnya handak mangaji, mangaji haja, handak bacari, bacari haja. Amun kaduduanya kaina kalu pina gagal kaduanya. Nah, kaya itu, itu masukan daripada Guru Saman Mulia. Lalu imbah itu ditakuni ai. Sidin ditakuni, ikam kayapa jua, asa handak mangaji haja kah, handak bacari haja kah? Ujar guru, kebetulan hari itu antah hari pertama atau hari kedua tu lah, hanyar haja jua itu tadi umpat nang resmi bagawi tadi tah. Kajadian di pabrik intan itu tadi, itu berapa kali sidin itu kana napa itu, tali injin. Sidin manyambat tali injin itu tadinya ada batali kaya itu tu lah, nang ngaran pabrik panggusukan tu ada nang baputarnya itu, ada talinya. Itu talinya tu pagat, bilanya pagat mahambat ka balakang sidin. Disambung urang kaina pagat sampai baugah tah. Ya tu nang sabuting pulang pagat kana sidin jua pulang. Jadi jar sidin, aku daripada dipukuli saban hari. Itu sabujurannya taufik hidayah Allah Ta'ala tah, mambari isyarat lawan sidin, ikam baik babulat-bulat mangaji aja. Nah, kaya itu tah. Jadi lalu jar sidin kada pikir panjang lagi, ditakuni ikam handak mangaji aja kah, asa nyaman bacari kah? An umpat manggusuk intan ulun ja, amun disuruh mamilih, ulun lebih mamilih mangaji. Nah, jadi lalu ujar mama lawan abah sidin, amun kaya itu cukup aja sudah, ikam hari ini aja sudah latihan tadi, balajar sudah manggusuk intan, bisa aja sudah, bahkan cak handak bagawi kawa, profesional artinya sudah, cuma kada usah anu, sakulah aja, anu, babulat-bulat sakulah aja. Nah, itu kisahnya. Jadi cuma kita kada maambil itunya tadi, nang penting ada keterampilan, ya kalu lah, palajarnya kaya itu tah. Untuk kena satu saat kita memerlukan bacari, kita sudah bakaluarga terutama, atau paling kada sudah tuntung sakulah kena, an parlu bacari, maka sudah ada kebisaan, itu penting. Jadi maksudnya pelajarannya tu kada tasalah kalau santri-santri kita itu ada baisian keterampilan. Nah, kaya itu tu lah. Barang aja nang apa-apakah dilajari. Nang sederhana aja, kada usah nang talalu istimewa tah. Nang penting ada jiwa wiraswasta ngarannya, ya kalu lah. Jadi ada bahwa kita bisa bacari kaina dan kada boleh supan-supan. Nah, kada boleh, nang penting halal. Itu nang paling pentingnya tu, nang penting halal. Bahkan waktu guru itu sekitar sekolah ibtidaiyah lah. Nya bahari Darussalam itu kaya inilah, pamulaan ngarannya sekolahnya tahdiri. Tahdiri itu sekitar 3 tahun. Imbah itu hanyar ibtida. Ibtida itu mungkin pamulaannya banar 3 tahun, tetapi kemudian kena berubah menjadi 4 tahun. Kemudian sanawiyah, sanawiyah 4 tahun jua. Jadi amunnya kita hitung nang kaya itu tu lah, berarti tahdiri 3 tahun, ibtida 4 tahun, sanawiyah 4 tahun, jumlahnya 11 tahun, kurang lebih kaya itu tah, sakulah di Darussalam. Bahkan guru tu kaina sampat kada dinaikakan, bukan kada naik lah, kada dinaikakan waktu kelas 1 sanawiyah. Jadi sanawiyah 2 tahun, jadi sidin sekitar 12 tahun sakulah di Darussalam. Tahun 1950 masuk 1962 sidin tamat, kurang lebih sekitar itu tah. Abah sidin garing, jadi sekitar mungkin kelas 2 ibtida. Abah garing, garing lawas gitu. Nang sekitar mungkin 3 bulanan lah kada kawa bapuat. Dan kada tahu macam-macam tatamba-tatamba sudah kada waras. Nah, tetapi di situ terjadi perubahan, sidin model kaya urang murau, istilahnya maigau kaya itu tu lah, macam-macam kata-kata nang kada dipahami kaluar di muntung sidin. Nah, bahkan sidin imbah itu kada kawa lagi bacari. Nah, itu tamasuk itu kisah masa-masa sulit di dalam kehidupan guru kita. Nah, di sini pulang pada waktu itu karena abah kada kawa lagi bacari, itu nang bacari itu mama. Jadi mama sidin pulang baulah wadai. Nah, dan guru mandangani. Nah, ini nang penting jua pulang tuh. Jadi mama kabisaan baulah wadai, guru itu mandangani, tarutama mandanganinya maatar ka warung-warung. Nah, jadi di sini jua pulang tadi kada boleh panyupan tadi tah, maatar wadai ka warung biasa aja, nang penting halal. Jadi kena sidin pagi-pagi maatar ka warung, warung-warung sakaliling rumah situ, barapa di kampung situ. An kena kamarian maambil pulang haraganya, duitnya. An ditukarakan gasan bahan untuk isuk, ditukarakan gasan makanan. An nang sederhana lah, nang seadanya kaitu. Itu tu sabuting usaha sidin. Bahkan pernah jua di antara usaha guru lagi di musim kalayangan. Nah, musim layang-layang itu kada nang sidin umpat main kalayangan, kada kawa, tetapi di situ ada jiwa bisnis. Nah, baulah kalayangan. Nah, jadi itu di antara keterampilan sidin kaitu. Jadi bisa-bisa melihat peluang, oh ini musim kalayangan, lalu sidin baulah. Nah, dan ini memerlukan keterampilan, inya bilanya kada terampil, baulah ai kalayangannya. Kaya apa manyaimbangakan, ya kalo lah, itu kaya apa supaya hakun naik, kada nang kakari maniruk, maniruk patah gulunya. Itu kada payu. Nah, jadi sidin balajar di situ tadi perlu kecerdasan jua itu, perlu keterampilan, walhasil kaya itulah tadi tu, sidin baulah kalayangan. Kaina dijual, imbahnya payu, ditukarakan pulang gasan modal nukar kartasnya, kaya itu nukar lemnya, sisanya dijurung lawan mama. Jadi hidup dalam kesederhanaan itu. Nah, di antaranya jua sidin bajual daun pisang, sampat kaya itu jua tuh. Jadi di higa rumah sidin tuh banyak pohon pisang. Nah, lalu di situlah dilihat peluang bisnis tadi tuh. Banyak daun pisang, dikaiti daun pisang, disasap, diatar kapada urang nang handak manukar. An lumayan ada duit ya tuh. Jadi model nang sekecil-kecil nang kaya itu tuh, itu pernah digawi sidin. Nah, jadi napa haja maksudnya tuh anggaran jadi duit supaya pertama kita nih jangan pernah makan nang haram dan syubhat. Bukan untuk bermewah-mewah, kada. An bahkan niatakanlah amunnya ada labihan, amunnya ada labihan kita gasan digunakan gasan kebaikan, digunakan gasan manolong urang lain, digunakan gasan agama, kaya itu aja niat bacari kaya itu. An dan biasa aja sakit tadi tuh, biasa aja, sabar aja. Jadi bahkan di saat-saat itu tuh, Pak, biasa nang itu nang kisah guru makan sehari itu sabungkus nasi bungkus dibagi baampat itu di zaman itu. Jadi artinya pakulih sehari itu nang cuma kawa nukar nasi bungkus sabungkus, dan itu kena isuk pulang hanyar makan. Sabungkus tuh dibagi baampat. Bayangkan aja misalnya hintalu sabiji itu dibalah ampat, kena saparapat saurang, nasinya saparampat bungkus saurang, asal ada aja. An bahkan pernah walaupun mungkin sakali atau dua kali kaitu tuh kadada nang dimakan sama sakali sampai gadabung pisang. Gadabung pisang tuh gadang pisangnya itu tadi nah dicancang, dijarang, diuyahi, dimakan. Seharian itu kadada nang dimakan kecuali itu, pernah itu di masa-masa sulit nah itu. An karena abah sidin kada kawa lagi bacari tadi tah. An walaupun nah kisahnya, amunnya kisahnya di luar sedikit daripada itu adalah sebenarnya sebelum abah sidin garing, beberapa waktu lah sebelum abah sidin garing, itu nang ampun pabrik, pabrik jua kah ngarannya, intan tadi tah, penggusukan intan tadi tah, itu nang ampun itu sabujurannya paranah mamarina oleh mama sidin, oleh mama guru kita nah, Nini Masliah. Jadi abah sidin saurang itu manyambat nang ampun pabrik tu Pak Anang Kacil kalau kada salah panggilannya, atau Pak Anang Kacil, mamarina artinya pakaian oleh guru. Nah, Pak Anang Kacil ini sebelum pada satu hari handak tulak ka Solo. Nah, cuma kada tahu urusan apa, istilah urang bahari madam, madam ka Solo. Lalu singgah dahulu ka rumah sidin. Aku lawan abah sidin, aku handak tulak ka Solo, jar sidin kaya itu. Dan aku ni kada kawa maninggali ikam napa-apa kacuali ini nah, sabiji intan. Jalanakan, nah, jalanakan, kaya itu aja. An kena nyaman gasan biaya hidup, kaya itu aja sudah. Lalu tulak. Abah sidin ni bingung, napa ini statusnya tuh kada jelas kaya itu nah. An dan kada wani maulanjaakan itu, kena diulah sidin, dijual, tukarakan pulang, hujungannya disimpan, nang mantuk sabigi kawa jadi dua. Satu saat kena buat bahujung-bahujung kumpulakan sampai kawa jadi tiga, kawa jadi ampat. Sakalinya mamarina sidin itu kada bulik lagi di Solo itu kurang lebih 7 tahun. Jadi lawas banar ta. Jadi duit sabujurannya banyak kaya itu tuh, intan banyak, tetapi kada wani mamakan-makan apa-apa. Ini urang nang jujurnya luar biasa tadi tuh. Jadi hujungannya barataan lawan modalnya batambah-tambah tarus tuh, kena ada urang manukar-nukar dijual. Kan walaupun dalam keadaan garing tadi sidin tah. Cuma kada pernah diapa-apa itu nang dimakan sehari-hari, ya usaha nang bini tadi baulah wadai. Kan sampai itu kaina kurang lebih sekitar 7 tahun kemudian itu datang dari Solo. Nah, lalu badatang itu tadi mendangar datang, abah sidin bailang ka rumah mamarina bini tadi nah. Marina bini itu berarti napa yu bahasa kita, mintuha lambung kalo lah. Nang dibawa itu tadi, jadi takajut ini mamarina ini takajut. Napa ini? Ini ampun pian dahulu nang 7 tahun nang lalu dititip lawan ulun. Ujar, itu aku kada manitip, aku mambari gasan ikam. Kusuruh jalanakan supaya kaina hujungannya gasan ikam pakai gasan kehidupan sehari-hari. Aku kada maurusi lagi. Tapi nya banyak banar sudah, kada, barataan ampun ikam. Nah, di situlah hanyar tah. Hanyar nyaman kisah kahidupan sasudah itu tuh. Nah, kaitulah jua hikmahnya tuh, daripada bermula daripada kejujuran, bermula daripada amanah. Nah, menjaga waraknya, menjaga keluarga daripada makanan nang haram dan syubhat. Nah, lalu akhirnya mendapat keberuntungan. Itu kawa akhirnya manukar tanah, kawa nukar rumah, berubahlah kehidupan sidin mulai nyaman sejak saat itu. Dan apalagi waktu itu guru sudah mulai maajar di Darussalam. Di antara kelebihan guru itu suara bagus, kaya itu tuh lah. Jadi biasalah diundang urang kamana-mana mengaji, itu lumayan aja jua pulang tuh. Itu tatambahan ujar guru tuh, nang amun usaha mama tadi sederhana, cuma kaina ada takana saruan. Bilanya saruan tuh selain makan nyaman jar sidin, lawan barakat-barakatnya jua pulang. Nah, jadi itu tuh, jadi ada kabiasaan bagus saja jua tadi sidin bisa mengaji sampai pernah itu nang beberapa waktu kaya itu nang setiap malam Jumat zaman bahari ja itu diundang ka RRI Banjarmasin, untuk mengaji. Cuma di tahun 60-an itulah kita kada, ya mungkin urang Martapura tahu itu bahari itu. Cuma ulun sendiri mungkin belum lahir lagi waktu itu tuh lah, jadi kada tahu kisah itu, mendangar kisahnya banar aja. Kemudian lagi di antara usaha guru mandulang. Nah, ini pulang jadi di antara keterampilan. Jadi napa-apa tadi tuh lah, keterampilan mencari iwak bisa, bahuma bisa, napa lagi, menggusuk intan bisa, baulah kalayangan bisa, maatar wadai, ya kalo lah, kemudian tadi berjualan daun pisang, pokoknya kreativitas luar biasa. Kemudian di antaranya lagi sidin mendulang. Nah, ini jua pulang tuh di antara keterampilan, nah, mendulang. Mendulang tuh belajarnya otodidak aja, malihat urang banar aja kaya itu. Biasa aja sidin kaya itu, dibawai kakawanan sama-sama, waktu itu sudah mulai maajar, sudah mulai maajar di Darussalam. Nah, lalu takana hari libur dibawai oleh kakawanan ka Cempaka. Cempaka di situ daerah Pandulangan. An cuma sabujurannya tujuan kakawanan ne sakadar bajalanan banar aja, kada nang handak malihat, handak mandulang kada, santai lah guru-guru anum, guru-guru muda dari Darussalam nah. Kita yuk jalanan ka Cempaka, di situ banyak durian, daerah durian sudah di Cempaka tah. Jadi sakadar handak nukar durian banar ai, makanan kena kita makani durian, bulikan ai pulang jalanan tah. Lumayan lah berapa pal mulai Martapura ka Cempaka tah, ya mungkin 4-5 pal lah. Sapidaan aja, sapida sidin Hercules. Nah, itu kisah sapida Hercules. Sampai di Cempaka tadi tu lah, ada pas ada urang hanyar manyusun buah durian nah di pinggir, di halaman rumah, langsung ai singgah. Jadi pandir-pandir-pandir kan, ya, silahkan mencoba aja dulu gratis ujar nah, ujar nang ampun durian nah. Ya, jadi alhamdulillah dulu gratis. Cuma ada kawan nang pintar. Nah, cuma pintar nih jangan dituruti tapi nya lah. Ada kisah. Jadi ujar-ujar nang kawan ini, ini Pak Anang, tanaman siapa durian ne? Tanaman pian kah? Kada jar sidin, ini tanaman arwah abahku jar sidin. Kami ni nyaman banar durian tanaman sidin nah. Bolehlah kami handak betahlil gasan arwah abah pian. Nah, gitu. Bah, jadi nah saikung ini nang lain tapaksa ai mairingi kaya itu. Ini penuh dengan kreatif jua nah, lah. Cuma kreatifnya ada udang di balik acan sabujurannya itu nah. Lalu sudah ai basar khusyuk banar batahlil tadi, sudah batuntung batahlil tadi lalu mandoakan khususan ila ruhi man gharasa hadzihil asyjar. Mau kaya itu bacaannya, dasar kaya itu bacaannya tah. Khususan ila ruhi man gharasa hadzihil asyjar. Khususnya untuk nang menanam pohon-pohon durian ini yang begitu nikmat, kaya itu tah. Sampai menangis jar nang ampun durian tadi tah. Oh, terharu. Dan pahabisannya kada usah bayar, dibarii beberapa bigi durian. Dan memang nang diunting itu tadi. Nah, cuma pelajaran napa nah. Jadi makanya jangan ditiru. Guru imbah itu kada hakun umpat mamakan sidin. Nah, itu waraknya sidin tuh. Sidin kada hakun umpat mamakan durian itu. Di situ ada tadi apa ya model ya kada bujur lah di situ tadi, urang polos, urang kampung diakali kaya itu tuh untuk mandapatakan durian gratis kaya itu. Nah, guru kada katuju gawian nang kaya itu. Guru tuh biasa anu aja kawan sidin tuh manukar pancuk lawan bibi Madura tuh. Itu lalu supaya anu, "Bib, Bib, pian handak napa, Bib?" Ujar kaya itu tuh. Bibi Madura tuh urang antri banyak tuh didahuluakan sidin karena sangkan Habib, padahal sidin kada Habib kalu nih lah. Artinya nih supaya didahuluakannya tahu bubuhan Madura nih hormat banar lawan Habib. Ya tuh sidin kada hakun umpat mamakan. An padahal bayar. Ya tuh kaya itu tuh karena di situ ada penipuan. Jadi itu waraknya sidin tuh, hati-hati, kada handak banar urusan nang kaya itu, kada nang bujur harus aja seadanya aja itu. An cuma di antara pelajaran tadi di situ malihat banyak urang mandulang intan tadi, jadi malihat aja kaya itu, malihat urang mandulang intan kaya itu. Bahkan sidin sambil batakun-takun, ini tanah siapa di sini? Nah, kaya itu. Jadi ujar urang tanah Tuan Guru Haji Abdul Qadir Hasan. Anu, ulama tuha sudah, pimpinan Darussalam nang tadahulu kaya itu tuh, itu pimpinan Darussalam. Nah, di situlah nang guru kapingin tadi tuh. Nah, lalu kaina pada imbah itu didatangi sidin ai ka rumah Tuan Guru Abdul Qadir Hasan tadi tuh. Anu, bujur tanah pian ada di situ nang di Campaka. Ih, ada aku bisian tanah di situ luas. Banyak urang mandulang di situ. Ih, sudah inya kuhalalakan haja, siapa haja handak silahkan. Amun kaya itu ja ulun handak umpat mandulang, ayu boleh, boleh ja. Nah, jadi halal sudah tuh. Nah, lalu sidin tulak. Kena beberapa hari kemudian tuh tulak, linggangannya mainjam. Nah, kaya itu aja, kadada baisian linggangan saurang tuh, jadi tulak dan ka Campaka basapida ada. Jadi sabalah rantang ya sabalah linggangan di satang sapida. Nah, kaya itu pang tuh. Nah, lalu kada pakai alat napa-apa, jadi kada nang manabuk napa-apa pang, baliliat bakas-bakas luang urang banar haja nah, sakadar latihan pertama lah dahulu pamulaan, jadi babaya mambuka rumput nah nang tabal kaya itu tuh, handak bacacari pina ada sabat, itu pamulaan banar ular nang anu, oh, ular manyambar, taundur aja sidin. An cuma nang ngaran ada baisian bacaan-bacaan dibacaakan napa nang bisa ai, pahabisannya ularnya bajauh. Nah, kaya itu hanyar ai batarus sidin. Lalu ada luang. Nah, luang nang sudah ditinggalakan urang. Nah, jadi tinggal mangaut haja lagi, dikaut ai, cari kayu gasan kadudukan, lalu dikaut, dilinggang, diputar-putar. Ya kada tapi mahir pang. Sakali mamutar sampai dibuangi banyunya kadada kalihatan apa, tumpah. Dua kali kadada, tiga kali kadada, sampai nang kaampat kali. Nah, ketika nang kaampat inilah langsung mancurat ada intan di situ. Nah, langsung baca salawat di sidin, "Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad." Nah, langsung diambil, dikulum, kada tahu tuh model susurahnya urang mandulang tuh bilanya dapat baca salawat, lalu dikulum satumat, imbah itu hanyar dikaluarakan, hanyar dibuat ka kantong. Nah. Sudah, linggang pulang dua tiga kali, dapat pulang nang kadua. Nang kadua ganal pada nang pertama. Nah, baca salawat pulang, "Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad," diambil sidin, dikulum, buat pulang ka kantong. Kan sudah ai dua bigi sadang sidin. Nah, ini jua pulang lah, kada sarana nang talalu. Mun kita mun sudah dua nih, kalau nang katiga ganal lagi, kalau nang kaampat ganal lagi, kada, sidin rasa cukup aja sudah. Hari pertama mandulang dapat langsung dua bigi. Nah, babaya sidin naik, sidin kaluar, sakalinya banyak urang manggarumpung sudah. Nah, urang mandangar salawat tadi pang rupanya kadangaran urang, nang subalah manyubalah batakun banar ai urang, "Napa jar, ganal kah dapat?" jar urang. Anu jar sidin, "Alhamdulillah, kurang lebih sakarat kira-kira lah kaduanya." Jadinya sudah pengalaman tadi, jadi tahu aja malihat tuh sudah tahu kira-kira sakarat jar sidin. Nah, sudah bulik dibawa sidin, jadi berhasil tuh, itu pamulaan mandulang. Mandulang nang kadua, nya beberapa kali sidin mandulang kaya itu tuh. Jadi kena takisah nah, jadi mandulang lawan nang kadua, lawan Guru Anang Antung. Kawan sidin ta, kawan mulai lagi halus, Guru Anang Antung. Ulun sampat takumpul lawan sidin maajar, jadi ulun patuh lawan Guru Anang Antung nih, jadi rajin sidin bakisah. Nah, kalau ini badua berhasil jua pulang. Kaya itulah badua tadi tulakan. Nah, lalu kaina mandulang sampai beberapa kali, akhirnya dapat sabigi ganal. Nah, itu sakarat, sakarat satali, ujar kaya itu, ulun kada tapi tahu jua tu lah, pokoknya labih sadikit daripada sakarat, sabigi aja tah, labih daripada sakarat, jadi lumayan larang waktu itu tah. 4.250 rupiah 48 sen, mun kada salah, bagian masing-masing tuh di zaman itu tuh lah. Walhasil lumayan lah waktu itu tuh. Itu kawa mambaiki rumah. Jadi abah sidin tadi kan sudah baulah rumah, nukar tanah, baulah rumah halus. Itu kawa diganali. Itu guru pahabisannya. Jadi guru mangganali rumah, manuntungakan lah rumah nang diulah abah sidin. Kemudian nang kadua, itulah nang dipakai sidin modal gasan kaina ka Hulu Sungai, sidin ada ka Kandangan, ada ka Barabai, ada ka Rantau, ka Gadung, ya kalo lah. Nah, kemudian kaina bahkan sidin ka Jawa, ka Bangil. Itu biaya, itu kebanyakan dari pakulih mandulang. Mandulang sidin pernah jua lawan Guru Ibad, Guru Haji Badruddin, bisa jua tulakan badua mandulang. Nang ini rasanya kada bapakulih kisahnya nang lawan Guru Ibad. Cuma ada kajadian jua, dari satu sisi menyedihkan, dari satu sisi lucu jua kaya itu tah. Jadi memang kada bapakulih tadi tuh, cuma kada badua, jadi saluang saurang, Guru Ibad subalah, guru kita di subalah kaya itu tah. Lalu tiba-tiba aja sidin tanah runtuh. Tanah runtuh kaya itu nah. Sampai urang nang di subalah tuh mandangar tanah runtuh tuh bakuriak maca salawat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Jadi lalu tasarbu, ini dapat intana karuntuhan tanah kah? Sakalinya guru tuh nang karuntuhan tanah tadi tuh, cuma kana batis sidin aja pang kaya itu, kana kawa haja badiri imbah itu tuh, walaupun tapajal sampat kaya itu tuh. Jadi sampat guru intan, ganal kah anunya jar, dapat, oh kaya itu. Ganal kah mamicik, jadi nah jar guru mamicik. Oh jar, sakalinya lintuhut nang dipicik jar. Nah, itu nang guru kadang-kadang balulucu tuh, amunnya kadada rajaki jar sidin, jangankan mamicik intan, malah mamicik lintuhut banar aja jar sidin. Nah, ya itu tah kisah sidin saurang tah. Nah, itu kisah lawan Guru Ibad. Pernah jua sidin pulang mandulang lawan Guru Rasad. Nah, jadi tu inya makanya beberapa kali kisah mandulang tu, kaina ada takisah lawan ini, aku bisa mandulang lawan ini. Lawan Guru Rasad itu sampai tangah hari jar sidin kadada bapakulih. Sampai lalu istirahat, istirahat tu makanan sangu di rumah, jadi biasa membawa nasi, bawa iwak di rentang tu biasa. Jadi kalau sudah tangah hari kaina istirahat, makanan sambahyangan, hanyar kaina turun pulang. Waktu makanan itu jar guru, aku batakun lawan Guru Rasad nah. Ikam Rasad, niat ikam nah amunnya dapat handak apa gerang? Kaya itu. Jadi ujar Guru Rasad, pertama jar sidin, aku nih handak nukar sapida Raleigh. Oh, kaya itu tuh lah. Harat tuh, paharat ja sapida zaman bahari tuh sapida Raleigh. Tuh nah, ada sapida ulun di belakang tuh nah, tuh sapida Raleigh, sapida kuntel. Nang kadua, aku handak ka Bangil. Nah, kaya itu kisahnya. Nah, sudah, ayo bismillah, mudahan kabul, niat baik kaya itu. Sakalinya kada lawas dapat. Nah, dan itu tadi cukup ja kisah Guru Rasad. Jadi bagi dua hasilnya, Guru Rasad tadi mayu gasan nukar sapida Raleigh, imbah itu kawa sisanya gasan tulak ka Bangil. Kadanya ka Bangil pang, ziarah ka Ampel kaya itu tah. Cuma mungkin tarus aja pang ka Bangil, cuma handak baniat tuh handak banar ziarah ka Ampel, balum biasa lagi. Nah, jadi ziarah ka Ampel kaya itu tah. Jadi ya walaupun mungkin tarus ka Bangil aja. Nah, itulah itu di antara usaha sidin, jadi kabisaan sidin. Nah, jadi ini mungkin ya kisah-kisah dunia aja tadi tuh, cuma dunia gasan akhirat ya kalo lah, jadi pelajarannya kaya itu. Nah, lalu kaina pulang imbah itu ya nang di sidin bahuma. Bahuma tadi mun ulun kada salah ingat ujar guru dua kali aku bahuma atau 2 tahun bahuma, itu hasilnya itu aku sarahakan lawan seorang pedagang di Pasar Lima Banjarmasin nang bangaran Haji Aini. Bajualan, kalau bahasa urang bahari tu pancarakinan, bahasa urang wayah ini sembako. Nah, kurang labih aja tuh. Dan di situ nang baberkat bujur tah marasaakan. Itu tahun 78 lah sidin manjulung. Nah, cuma nang bagus jua, nang bagus kita parhatiakan tah, itu sidin manjurung itu. Manjurung lawan Haji Aini nih, duit itu nah, duit pakulih sidin bahuma tadi. Ujar sidin, ini duitku. Nah, itulah kata-katanya nah, ini duitku. Haku, kawakah ikam jalanakan? Nah, itulah. Ini duitku, kawakah ikam jalanakan? Untungnya kita bagi dua. Amun rugi, aku nang menanggungnya. Nah, kaya itu kata-katanya. Jadi ini qirad. Ya kalo lah, bagi hasil. Jadi nang ampun modal tu baucap kaya itu, ini duitku. Nah, hakunlah ikam menjalanakan. Amunnya untung, kita bagi dua keuntungannya. Tapi bilanya rugi, aku sorangan nang menanggungnya. Nah, jadi inggih ujar ini, akur, lalu disarahakan sidin duit itu. Nah, itu tu satu pelajaran jua pulang tu lah, kaya itu kisah sidin kaya itu lawan Haji Aini. Itu kisahnya 2 tahun aja ujar sidin itu. Nah, tahun 78, 79, 80 itu sidin sudah kawa naik haji. Nah, kaya itu walaupun ada ditambahi itu pakulih mama sidin. Jadi sidin naik haji pertama sidin, kemudian lawan bini pertama Ibu Wai, kemudian lawan mama sidin, kemudian lawan ading sidin Acil Rahmah, kemudian lawan kamanakan sidin Haji Ahmad, belima. Nah, walaupun di situ ada tambahan ja pakulih mama sidin bejual jamu. Jadi mama sidin itu di sudah nang anu tu baulah jamu. Acil Rahmah itu bejualan baju. Nah, itu sama kumpulakan lah berataan. Cuman nang terutama tadi nang pakulih sembako tadi tuh, itu mayu tulak haji balima tahun 80. Bagi guru sendiri itu berarti tulak haji nang kedua. Nah, karena sidin sudah pernah kan nang kisah tahun tadi ulun mengisahkan panjang lebar kisah naik haji sidin tuh. Itu naik haji pertama. Kemudian lagi di antara usaha sidin, ini kisah usaha aja lah malam ini lah. Mudah-mudahan karena kita nih dapat berkatnya jua nah, usaha dunia kita maju, gasan akhirat jua ya kalo lah, nang mana-mana kah kaina nah. Di antara usaha sidin berikutnya adalah jual beli batu permata. Nah, ini karena di Martapura tuh biasa. Jadi macam-macam, bukan hanya intan, tetapi secara umum batu permata kaya itu ta. Jadi termasuk utas. Jadi napa apa kah kaina ditukar utas, dijual, ditukar, dijual. Cuma di antara kelebihan sidin kaya itu, nah, inya urang bakaramat kaina nah. Itu bilanya ada nukar batu atau nukar utas tadi, nukar batu diulah jadi utas atau nukar utasnya nang sudah ada, itu dipakai sidin. Nah, jadi di sini berkatnya tah. Jadi bilanya sudah dipakai tah, kadang-kadang kada parlu sidin menyambat haraga, tasarah aja sidin, tasarah urang, cuma memang tasarahnya kada mau murah kaya itu tah. Larang-larang urang manukar itu tah. Jadi di antaranya memang bisa mamilih sapertama dahulu tuh lah nang kualitasnya bagus-bagus kaya itu tuh. Nang kadua memang berkat sidin pulang urang katuju kaya itu. Jadi kadang-kadang urang malihat di tangan sidin balaluan handak aja, sidin kada mau manyambat barapa harganya, tasarah ikam aja sidin barapa nang sadang. Nah, kaya itu. Lalu urang di situlah nang babanyakannya, bahkan nang terutama sidin nukar tanah di Sekumpul, baulah langgar, baulah rumah, itu kebanyakan itu hasil dari jual beli permata. Kan tanah di Sekumpul tuh aja zaman itu tuh 40 juta. 40 juta zaman itu tuh tahun 89. Sidin mulai nukar tanah tuh, tahun 89, 90 lah. Tahun 89 mungkin 90, tahun 89 tuh sudah mulai membangun ya kalo lah. Itu belum lagi nang di higa kubur, kaina ada nang tadudi tuh nang jadi kubur sidin wahini tuh. Itu tatambahan tuh pakuburan tanah bahasa tuh 150 meter tuh sampai ka Pauduan tuh tadudi tuh talarang lagi tuh. Nang pamulaan aja sidin manukar tuh kada ingat ulun berapa meter persegi kaya itu nah. Cuma haraganya zaman itu sekitar 3.000 rupiah. Kada salah tuh lah 3.000 rupiah per meter. Kali sekian kaya itu sampai parak 40 juta tadi tuh. Lumayan banyaknya luasnya tuh. Ya nang dibagi-bagi tuh, dikapling-kapling. Di antara usaha guru lagi baulah ruko. Nah, baulah ruko. Iya nang wayah ini jadi Al-Zahra tu asalnya ruko tu disiwaakan. Nah, jadi tu ya kalau ai jua nih handak maniru baulah ruko jua. Disiwaakan bahari, cuma pahabisannya ketika sidin sudah mulai kaina bausaha Al-Zahra itu diambil ampih disiwaakan dipakai ya nang Azid wayah ini di Simpang Ampat Banjarbaru itu nah. Nah, itu di antara ruko sidin. Ruko itu baimbai baulahnya lawan perumahan di Cempaka. Nah, Nah, jadi sidin sambil baulah parumahan di Cempaka, itu baulah ruko di Banjarbaru. Itu di antaranya kisahnya itu ada isyarat untuk baulah itu dari Faqih Muqaddam. Nah, itu tuh. Makanya sidin ada mangarang manaqib. Salah satu karangan sidin adalah Manaqib Al-Faqih Al-Muqaddam. Sampat jua guru kita jual beli mobil. Nah, itu di antara usaha sidin. Jual beli mobil. Asalnya beberapa. Jadi sudah mulai banyak baduit nih, kawa nukar motor beberapa buah. Nah, lalu dijualakan oleh salah seorang murid sidin, Haji Udin, Haji Udin Mutia. Itu nang jual beliakan. Nah, sampai puluhan buah. Cuma kebanyakan usaha-usaha sidin itu ditarik sidin ampih itu ketika sidin sudah mulai garing. Nah, jadi ketika sidin garing, parlu baubat, itu kadang-kadang diambil sidin dahulu, tetapi kena bilanya sudah waras, dibulikakan sidin pulang, kaya itu lah. Nah, jadi kaya itulah nang terjadi. Pernah sidin jua di antara usaha guru kita itu baulah percetakan. Jadi ada percetakan Ar-Raudhah Sakumpul nang mencetak Yasin, mencetak Burdah, bahari itulah nang halus-halus di langgar tah. Nah, mencetak Manaqib, macam-macam itu nang halus-halus dahulu tuh, itu percetakan Abah Guru saurang tah. Nah, itu pernah kaya itu tah. Dan nang terakhir, nah, sajam sudah lah. Berapa usaha sudah tadi tuh lah. Mudah-mudahan sabuting barang nih kena kita di mana-mana kamu tabaahnya nih baisian perusahaan jua. Nang terakhir, iya perusahaan nang terbesar nang sampai wayahini yaitu Al-Zahra. Nah, itu mulai sekitar sebujurannya mun kisah asal usulnya tuh ketika guru baulah rumah. Jadi ketika rumah nang ada wayahini gasan anak-anak sidin itu diulahakan rumah, itu mungkin sekitar zaman bahari itu tuh lah tahun 2001, 2002 sampai 2003. Itu aja lebih 7 miliar harga rumah itu. Kalau zaman bahari luar biasa itu, karena zaman, ya tahu aja kita nang ngaran duit tuh lah setahun-setahun tuh kan turun, jadi 7 miliar zaman itu luar biasa. Sampai duit sidin kada banyak lagi kaya itu. Nah, lalu sidin memanggil salah seorang murid sidin, pembantu sidin kaya itu. Nah, lalu jar sidin, aku ada sisa duit saini aja lagi nah, napa am usaha kaya itu nah, supaya aku handak meninggali gasan bini, gasan anak kaya itu. Nah, lalu itulah akhirnya, nah, atas kehendak sidin jua, kita jar sidin baulah Quran lawan dalail nang baparada. Nah, kaya itu, itu dekat ketika sidin bekisah urang-urang bahari kaya itu nang sudah tuha-tuha tuh amalan, an khusus lagi baca Quran, baca salawat, bazikir kaya itu, batarikat kaya itu aja lagi tah. An cuma ibadahnya itu menggunakan nang spesial lah. Jadi Qurannya kada Quran sambarangan, Quran nang bagus, dalailnya nang bagus, tasbihnya tasbih kayu pukah. Karena bahari memang kaya itu tuh, zaman bahari ngalih banar, langka adanya kaya itu tuh. Ada cuma di zaman sidin inilah nang mambanjir. Wahini kayu pukah sakahandak murah pulang, bahari jutaan-jutaan tuh pang harganya kaya itu tuh. Nah, itulah akhirnya nang diusahakan mencetak itu sampai tahun 2004. Nah, mulai terjadilah Al-Zahra itu. Dan itu pun kata-kata guru kaya ini. Ujar sidin, aku istikharah. Ini ujar kawan nih, jadinya kawan ulun lah nang jadi direktur pamulaan Al-Zahra. Ujar kawan ulun itu bakisah, tangah malam guru menalipun. Jadi kawan sudah guring kaya itu nah, talipun di higa babunyi, ujar guru, aku sudah istikharah. Nah, ngaran perusahaan kita ini Al-Zahra. Jadi alnya panjang, Al-Zahra. Untuk membedaakan bukan alif lam, tetapi al dengan arti keluarga. Jadi Ali, nah kalau Ali asalnya kaya itu, cuma dibaca Al-Zahra, artinya keluarga Zahra. Zahra itu siapa? Siti Fatimah. Jadi maksudnya keluarga Siti Fatimah. Maambil ngaran Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, ya kalau lah. Nah, dan zuriat-zuriatnya maambil berkat dari itu. Jadi napa garang arti Al-Zahra? Maksudnya keluarga Siti Fatimah radhiyallahu anha. Nah, jadi ya pelajarannya kaya itu tadi tuh. Baulah ngarannya haja sidin istikharah dahulu, minta petunjuk daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan ternyata dasar bujur babarkat itu tadi tuh. Nah, cuma pulang di antara nang perlu kita pahami bahwa Al-Zahra itu caranya pulang guru malajari kaya itu tuh lah. Itu karena kita ini antara murid lawan guru sabujurannya asalnya tah. Sidin pamulaan itu kada mahandaki itu bajual, tatapi bahadiah-hadiahan haja. Itu pulang tah. Karena memang secara fikih kaya itu tuh lah boleh bajual Quran tuh menurut fikih boleh, cuma ujar sebagian ulama makruh. Mushaf lah. Mushaf itu dijual ujar sebagian ulama hukumnya makruh. Nah, itu salah satu alasan kanapa yo nang bagus parai kita bajualan nah Quran nah, kita bahadiah-hadiahan haja. Tetapi dari sisi nang lain pulang kan ujar Nabi tahadau tahabu, saling bahadiah-hadiahan itulah nang menambah cinta kita. Kan kaya itu tah. Jadi makanya tuh di pertemuan terakhir itu di Cempaka hari Ahad 27 Rabiul Awal 5 Juni 2005. Nah, itu guru mengisahakan itu tadi tuh bahwa keuntungan ini jar sidin bukan hanya gasan aku baubat, tetapi jua gasan membiayai keluarga, termasuk gasan membantu keluarga guru-guruku nang sudah meninggal. Nah, termasuk bini-bini sidin adalah mama kita, anak-anak sidin adalah saudara kita, jar sidin. Nah, jadi itu nang dilajarakan sidin tuh, dan itulah di antara berkat nang menambah-nambah cinta kita. Inilah nang menyababakan tarus sampai wahini antara kita lawan guru itu seakan-akan tadi kada pernah tapisah. Nah, rasa hidup aja di hati kita. Napa nang mahidupakan di hati kita? Mahabbah. Nah, mahabbah inilah nang nampak luar biasa. Dan mudah-mudahan ini terus ada di dalam hati kita. Amin ya rabbal alamin. Dan inilah mungkin sebahagian daripada kisah dunia guru kita nang dunianya gasan akhirat jua. Mudah-mudahan kita mendapatkan berkah.